Eishomero rya Shemererwa Primary School ryombekirwe ekitongore ekya Kichwamba Orphanage Foundation ekitwire nikireeberera abaana abu abazaire baabo baitiirwe omu bwerere obwa Queen Elizabeth bagiire kuhiiga. Purojekiti ezi nkazitandika kugira nkwatireho abantu abatakweyamba ahakuba eri ishomero rikatandikaho under Kichwamba Orphanage Foundation ekitongore ekikukwatiraho abaana 200 abefuuzi abataine bazaire abu abazaire baabo bafeerire omu paaka kandi abataine obuyambi tikyatumire kyatandikaho kugira tuyambe na community abantu abakwetaaga obwegyese omu ishomero ryaitu. Egi kandi n'ekitongore eki ekya Kicwamba Orphanage Foundation ekaba ehikire kubaho ahabw'okuba embeera ya Kicwamba ekaba eri kubi. N'abaana abo abamwe abu orikureeba bakaba batakishoma kwonka hati bariyo nibashoma. Mbwenu nimbashaba n'embabazi. Hati taamu yaaturozire. Barimu nibagaruka owaanyu, so mubareeberere gye. The teachers have played their part. Abashomesa bakozire ogwabo. They have kept them safe. Bagumire nabo bataine bushonga yoona. They've given them knowledge. Babahereza obwengye. Byasigara n'ebyanyu. Eishomero eri riri omuri Kicwamba Sub-county, Rubirizi District kandi ryombekirwe n'ekigyendererwa ky'okuhwera abaana aba okushoma. Embeera ekaba eri mbi munonga, abaana bakaba batakushoma n'abu baabaire nibashoma bakaba nibaza omu mashomero oshanga nibababinga, oshanga bakusiiba kuha aha mashomero agu baabaire nibashomeraho kwonka obwahati abakushomera aha ishomero ryaitu eri abaana nibarya, nibanywa. Omugandi kuruga Rubirizi, abazaire nibashabwa okuhagira amashomero g'omu byanga byabo kihwere okutunguura eby'obwegyese omu disiturikiti. Bigambiirwe aha ishomero rya Buhinda Primary School omuri Rubirizi aha mukoro gw'okworeka entaranta. Abazaire tukunde government schools mwahurira obumwe ningamba private school eya directoria. Dayirekitori ekingumukundiraho etinkarebaga nayiba abaana omu purayiveti. Amashomero ga gavumenti n'amashomero g'amaani munonga. So nitwenda kwihaho egyo enkora ey'okugira ngu amashomero ga gavumenti ti mashomero marungi, ekyo tikihikire. Enkwatanisa n'ekintu kikuru munonga. Nangwa ti mu mashomero gonka kwonka n'emirimo endiijo ei turikukora omu nsi omu, ku orikuba otakwataniise n'abandi nibikugumira. Aha mukoro ogu, abazaire bashabire gavumenti okukora aha bizibu ebirikuteganisa entunguuka omu kyanga kyabo. Abasuma nibatuteganisa kuhitsya emyaka ebiri nibatwiba buri taamu y'okubanza. N'ahabw'ekyo abasuma b'akacweka aka niimwe mukweyiba timukwiba heedimasita ninga eishomero. Gashakwa Onesmus Ndyanabo. Congratulations to class.